Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. God bless everybody o. God bless all of una in Jesus name. Amen. Anywhere una dey, progress upon progress go follow una. We want to use this opportunity to thank our blood brother, the man wey know how everything dey go. Daddy, you are too much. My daddy, anything wey you touch go dey turn to times two. You have done what Napoleon could not do. Our brother, Uncle OJ, live in America, have just surprised us. He don do good thing for us. He say we wey stand for Edo State to be better, he come help us. He come bring 400,000 for us. Me, Imajoki, Ebo Stone, Stanley Osakwinokweri, Albert Obaze the cracking box. So I want to use the opportunity to tell my daddy say I don receive my own. You tell us say make we take am buy rice, buy cow. Dem don first bring cow for us. We don share am. Now na meat don full our house. So the money wey you bring for us, daddy, we appreciate, sir. May your days be long. Pocket wey you bring that money no go dry. Abi na lie I talk? Make una help me tell daddy thank you. Daddy, ị gbalịala o, Chukwu nna gozie gị. Biko, eji m aka sị ka m yọọ gị, onye isi na-ahụ ebe ọ nna m ukwu, ọ nna m ukwu. So ego i zitere ya, because gị nwa wụ onye ihe ọma na-adị mma. So anyị ncha nọ gbaa mbọ ka anyị nweta ihe anyị nọ na-achọ, and anyị enweta ego ya. Chukwu nna ga-agọzi gị. Ugbu a, i werele out of ihe ọma gị were ya gọzie ha, sị ka i were ya bless ha na ihe niile ha mere gị during the time of election. Anyị na-eji ohere asị ka anyị kelee gị. Chukwu nna gọzie gị, gbanịa sir. Ndewo. Yauwa, na gode, Baba. Allah zai taimake ka. OJ. Na gode, Baba OJ na America, Texas ne. Wallahi Allah zai taimake ka. A wuri kana yi, zai ka yi da daɗi. Ba wani shegiya. Ka yi tabe babana, shine babana a cikin wannan gari. Wallahi Allah zai baka abu kana so. Da komi da komi Allah zai baka. Saboda ka yi daɗi. Na gode, na gode. Ga Ebo Stone ya ce na gode. Stanley. Ga Stanley O ya ce na gode. Stanley Osakwenekwene. Ga Stanley Osakwenekwene ya ce na gode. Albert Obaze. Ga Albert Obaze. Albert Obaze. Crafting Box. Crafting Boss ya ce na gode. Imajoki. Imajoki ya ce na gode. Baba, na gode. Insha Allah, abu kana so, zai ka yi. Yes, you know why we dey praise people wey dey help people? This man now, no be we no deep pant for him pocket. He look the work wey we work. He say our name have been written in the gold in Edo State to drive the godfatherism away due to the way Obaseki, our father Obaseki, we, me, Ebo Stone, Apostle Oyinosa, Osakwenekwene, Albert Obaze the crack team, we are the son of Obaseki, not ourselves. So our father come bring money for us. We don receive am. My own, I don receive am. Everybody, four of us na bring the money for 100, 100,000 naira. So my own don come to my table. Cow wey our mother bring that day, dem still cut one leg come give me for Uromi. Na only me dey Isha, the rest dey Benin, but dem no carry me comot, dem still add me join. So God go bless our senior brother wey dey America, OJ, Uncle OJ. Daddy, anything wey you touch go dey motivate in Jesus name. Amen. Anything wey you plan for life go dey progress for you, sir. In Jesus name. Amen. Because daddy, you have done what Napoleon could not do for your children. Hello, who am I speaking with? Who am I speaking with? Okay, we are just praising our brother, our blood brother, our daddy, wey bring money for us. Say the way we take stand, say godfatherism, Edo must move forward. Edo must move forward. Iyo, move forward. Iyo, backward never. Iyo, yo, yo. No godfatherism. No intimidation. No intimidation. Iyo, yo, yo. Edo must move forward. Obaseki move forward. Philip Shaibu move forward. Iyo, yo, yo. Stanley move forward. Albert move forward. Eboso move forward. Imajoki move forward. Apostle Ilosa move forward. Iyo, yo, yo. Backward never. Iyo, yo, yo. SSG move forward. Speaker move forward. Edo State move forward. Iyo, yo, yo, yo. Obaseki pepper dem o. Pepper dem o. Philip Shaibu pepper dem o. Pepper dem o. SSG pepper dem o. Pepper dem o. Osaigbovo pepper dem o. Pepper dem o. Eboso pepper dem o. Pepper dem o. Austin Vibut pepper dem o. Pepper dem o. Edo must move forward. Iyo, iyo, yo, yo. Iyo. Backward never. Iyo. Iyo, yo, yo. Iyo. Our brother, God bless all of una. Why we dey praise everybody wey dey give us thank now? Because of say dem know say yes, we want Edo State to grow. Na so. Austin Vibut, God bless you. Ebo Stone, God bless you. Osakwenokwenu Stanley Noga, God bless you. Albert Obaze, the crack team boss, the boss of the media, God bless you. Apostle Uyinosa, God bless you. All of una wey know the value of Edo State, wey no need godfatherism, God bless all of una. Edo must move forward. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Backward never. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Edo must move forward. Yo. No godfatherism. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Backward never. Yo. Obaseki pepper dem o. Kai. Pepper dem o. Philip Shaibu pepper dem o. Pepper dem o. Osaigbovo pepper dem o. Pepper dem o. Everybody pepper dem o. Pepper dem o. Albert Obaze pepper dem o. Pepper dem o. Austin Vibut pepper dem o. Pepper dem o. Albert pepper dem o. Pepper dem o. Uyinosa pepper dem o. Pepper dem o. Apostle Uyinosa pepper dem, daddy. Pepper dem o. Imajoki pepper dem o. Pepper dem o. Edo must move forward. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Backward never. Yo. Yo, yo, yo. Yo. 4 plus 4, Ọgbagbera. 4 plus 4, Ọgbagbera. E don complete tire. Make I tell una wetin dey happen. God don already do everything for Edo State. Obaseki must move forward. Our governor have, Mommy Joyce Obaseki. Iye no kpoko niye. Iye no kpoko niye. Iye agbe no ga. So somebody bring money for us. Four of us na e bring for. E bring 400,000 for us. I don receive my own. Ebo Stone, my blood brother, may your days be long. God will bless you. God must continue to bless you. I say Edo must move forward. Forward we follow you in Jesus' name. Stanley Osakwenokwenu, the managing director of C of O, certificate of occupancy. In case you don buy land, you don build house, You want to get C of O, e no dey hard again. Na Stanley, my brother. Is my brother. We are from Edo State. Na the man, na him dey do am. In case you wan do any media, Abatobaze the crack team box, the boss of all box, na him dey do am. In case you fuck up, na me dey there. I go tell you the day when dem born you. As far Edo State must move forward, Obaseki is moving Edo State forward, we no go relent. We go follow the route of our governor. No godfatherism. Godfatherism is abolished in Edo State. We drive them comot. We tell them say no man is God. We tell them say no man is God. Chineke me, ọ bụ tụwa agụ. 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 Ụwa e, elu ụwa emeka. Oche, elu ụwa emeka, sing na. Chineke me, ọ bụ tụwa agụ. Yeah, Doris Fidelix. Doris, God bless you. Energy man, God bless you. Our brother bring money for us, four of us. Apostle Uyinosa must be recognized. Our apostle wey no dey deceive person. Our apostle wey no left from his right. When he stand by his feet and say Edo must move forward. Stanley Osakwenokweni, Osivi Boots, God bless you. Odiomi Akere, chairman of Butcher Association of Edo State, God bless all of una. We are very happy. If to say we do bad now, person for send us money. No be good when we do. No be person from America, he carry 400,000 say make dem share the money, make we take buy cow and meat don fall. Meat. Dem bring one leg of the meat for me. I still dey chop am, I never even chop am finish. Tomorrow now I go buy stockfish. I go cook better food for inside money when our daddy, Uncle OJ, who live in America, bring for us. May God bless everybody in Edo State. Even though you are in diaspora, you are in Nigeria, you are in Edo State, anywhere you are, as una get mind, make Edo State take better, better, better go dey follow una. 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 Anywhere una touch o, better, better go dey follow una. If una touch one o, better, better go dey follow una. If una touch two o, better, better go dey follow una. Anything wey una hand o, better, better go dey follow una. 4 plus 4, Ọgbagbera. 4 plus 4, Ọgbagbera. Obaseki n'okeke, Obaseki n'ebebe. Where that my governor, the governor wey get mouth, the governor wey know the time when student dey hungry, the governor wey know he left from his right, Maurice Osas, God bless you. Thank everybody. I will always be thanking you people for fighting the godfatherism. They have run away. Esama, Prince Osegali, Akere Sylvester, God bless you. Esama, God bless you. Our daddy bring money for us. Uncle OJ, he live in America. He brought 400,000 for four of us. Me, I don receive my own. Albert don receive him own. Stanley don receive him own. Ebo Stone, the original machine, don receive him own. So that is why we come out now for life. Make we tell una say Baba try for us. Say pocket wey Baba bring am, e no go dry. Amen. Anything wey Baba touch go dey turn to times two. Amen. If Baba by mistake touch anything, e go turn to money. Baba touch sand, e go turn to money. Baba touch water, e go turn to money. Baba wear cloth, money go dey smell follow am. Amen. So so money, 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 money when God need, na you go dey see, sir. No be everybody dey appreciate person. The appreciation you give to us, we like am. We like am. God bless you, sir. We appreciate. My governor say make I still tell you thank you. As you dey take care of governor children, so shall God will take care of you, sir. Na we be governor children. I'm a son to Godwin Nogo Ase Obaseki. I'm a son to Philip Shaibu. I'm a son to SSG. I'm a son to Osagbovo, SSA to political matter, wey give me kola. I'm an SSA to the governor. Anytime from now, governor can flash me commissioner of art and culture. Because of why? The good thing I did to my governor. Edo must move forward. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Backward never. Yo. Yo, yo, yo. Yo. No godfatherism. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Edo must move forward. Yo. Yo, yo, yo. Yo. The man wey bring this money, your pocket no go dry, sir. Daddy, you are feed me. You are taking care of my stomach. Your stomach will never liquidate in Jesus' name. Amen. If you touch one, e go dey multiply. My brother say make I tell you thank you. Ebo Stone, that is my blood brother. He say make I tell you thank you. Saint Saviour, God bless you people. My brother Stanley Osakwenokwenu say make I tell you thank you, sir. My brother Albert Obaze, the Crafting Box, City Naija, say make I tell you thank you, sir. Me standing before you, your own son, for you to give me food to chop, na multiple food, multiple food, multiple food, uncountable food, na im go dey reach your table, sir. Thank you, daddy. So we want to start another one. I talk your own problem, want to start life now. How SARS take dey destroy the land? Want to quarrel with SARS. All the whole police in Nigeria, they are bastard. So I finish this case.